Lamsogo khapangni takhuk tei bukhuk songno, phaidi chwng Elambak Kwtharni kok tangsa tangnwi khwnalainai. Tinini kok bokhorok wngkha Kruso thwinai Khristoni kok. Phaidi chwng khwnalainai. Takhukrok, ang norokni thani Kaitorni bisingni kok pirna thangphuru, ang belai sinai hai khe kok kuthuk kuthuk saya. Norok bai tongphuru ang Jisu Khristono simi se uansuknai. Aboni bere se bo kruso thwimano simi se uansuknai, tei mungsano phano uansukya hwnwi ang kha chong kha. Hakhe ang norokni thani thangphuru ang phan kwrwi kirima gwnang khe thango. Ang kothoma kaham saphuru kok kwrwng, kok sinai hai khe saya. Tamo khe Kaitorni Pholani phan bai ang samani a kok soi hwnwi se phunukjak kha. Hakhe norok poito khlaimani abo borokni elem bai wngya, Kaitorni phan bai se wngo. Elembak Kwtharni kok khnamani joto khnai tongnai takhuk tei bukhuk songno Kaitor hamari kupulung khe rithung. Amen.